E faafeiloai atu Talafolo Radio Samoa i lenei taeao, alo mai o tala o le Aso Lua. E le i maumau se aso o le pulenuu filifilia a Aukilani, Wayne Brown. O le maea fofola ai o api ma tupe a le Auckland Council ananafi i luma o Brown, o lona ulua'i aso foi lea i le ofisa na sau ai ma le valaau. Ua tatau foi ona alu Paul Majurey po o ia lea o le Pule Sili o le Eke Panuku. E pei ona taua i tala fou ananafi o lea ua faamavae le Pule Sili o le Auckland Transport, Adrienne Young Cooper, ma e mai iā Brown, ua tatau foi ona faia e Paul le mea e tasi. O le faaiuga a le Pulenuu Filifilia o lo o fua lea i le laitiiti o tupe maua o lo o sau mai le eke panuku i tausaga taitasi, faatusa i le faitau miliona o lo o ia mauaina, po o tupe nei a ratepayers. E i se tali mai a le pule o le eke panuku i tala a le Herald o lo o i ai lona mana'o e fia feiloa'i ma Brown ma talanoa galuega lelei a le eke panuku o lo o faia mo Aukilani. O lo o faaauau fonotaga a le Pulenuu Filifilia o Aukilani i le vaiaso nei, ma o le aso o lo o fuafua e feiloai ai ma councillors na faamanuiaina i le palota faaitumalo a le Aai Tele, ma talanoa tulaga tau tupe faapea itu e ono lamatia ai fuafuaga faataatitia. Afai ae alu le pule o le eke panuku, o lona uiga ua toalua i ai faalapotopotoga suia faauluulu mai le lima o lo o pulea e le Auckland Council. E fitu vaiaso o le a tapuni ai le main highway i le va o Nelson ma Blenheim. O le aso muamua o le masina a sau, o le a amata ai galuega toe faaleleia i le highway autū, lea na faaleagaina e lologa i le masina o Aukuso. Mai le NZTA po o le Waka Kotahi, ona ua moomia vave ona toe faaleleia, o lea ua tapunia ai mo lea umi. Ae faaaoga le State Highway 63 ma faaauau ai i le State Highway numera 6. I fuafuaga o lo o i ai, ia toe tatala i le aso 18 o Tesema a o loma le taimi pisi o feoaiga o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. O vaiaso i luma o le a faafesootai sao ai e le Pulega Aiga ma Pisinisi aafia ona o galuega toe faaleleia. Tele le gau o le aufaifaatoaga ona o le faaleagaina o meatotō i le malosi o le malūlū na toe sau nei. Molimau nei a i latou i le ogatotonu o le North Island, ma o le toatele o le aufaifaatoaga o lo o totōina strawberries. Ripotia e le Leitio a Niu Sila, le faaleagaina o le 160 eka asparagus mafua mai i le malosi o le malūlū. Ese mai i faatoaga ua maumau, o nisi ua faatuai ai ona tapena uta e la'u e faatau. E le o faigofie le toatele a o taumafai ai e toe faaolaola pisinisi mai aafiaga o le Koviti aemaise o nisi o meatotō e na o le faatasi ona fua i le tausaga. E le o mafai ona mautinoa le atoaga o le gau mo nisi o pisinisi. Faigata ona mautinoa le pulenuu fou o Koa, peitai e foliga mai e ono faamanuiaina le alii talavou iā Ben Bell. 23 tausaga o le sui momoe iā Bell, ma i le faitauga lē aloaia na faailoa mai, e 2,306 palota na ia maua, silia laitiiti ai iā Tracey Hicks. O lea o lo o faasolo le faitauina o palota faapitoa, talia ai le iuga mo Koa i le Aso Tofi. O Hicks ua faafitu ona tulai mai i le tofi pulenuu o lea itumalo, a o lea faatoa tauva lea o Bell ma afai ae manuia, o lona uiga o ia o le pulenuu aupito i talavou lona matua. Ma tala faaiu, e le o mapu le faamanatu o le Ofisa o Leoleo e tautuanā le saogalemu i luga o alatele. Toafa tagata maliliu i luga o le auala i Central North Island i le faaiuga o le vaiaso. O le Aso Sa na maliu ai le toatasi i Bay of Plenty ae manua tigaina le isi. O le taeao lava foi o le aso lava lea, na maliu ai le toatasi i le va o Wellingtone ma Wairarapa, ma o lea na tapuni ai se vaega o lea auala. O le po o le Aso Toonai o le basikala talata i Waikato, ma o ia lea na maliu ai lava i le nofoaga na tupu ai. O le po lava foi lea o le Aso Toonai na maliu ai le isi toatasi i Taupo, ae faamanualia tigaina le isi. O Tala Fonala Radio Samoa, manuia lenei aso.